Ríkinu ekki heimilt að skikka fólk til dvalar í sóttkvíarhúsi eigi það þess kost að ljúka sóttkví á öðrum stað. Þetta niðurstaða Héraðsdóms Reykjavíkur sem birt var fyrir stundu. Tvær nýjar gossprungur opnuðust á 12. tímanum í dag norðaustur af gossvæðinu í Geldingadölum. Hraunið rennur alla leið niður í Merardali og það voru 500 manns á svæðinu þegar sprungurnar opnuðust og það var rýmt án tafar. Verulega dró úr hraunrennsli úr síðri gígnum í Geldingadölum áður en nýja sprungan opnaðist fyrirvaralaust. Jarðeðlisfræðingur segir nýju sprungurnar tappa af gosinu þar og að nýjar sprungur geti opnast á svæðinu. Ástandi á fasteignamarka fordæmalaust. Það slegist hverja eign og dæmi að fólk kaupi án þess að skoða. Klárlega seljandamarkaður segir sérfræðingur. Boðir upp á COVID-skimun á endurvinnslustöð í bænum Væli í Danmörku. Tilgangurinn að ná til fólks sem talið að myndi ekki gera sér sérstaka ferð í skimun. Gott kvöld. Tvær nýjar gossprungur opnuðust 700 metra norðaustur af gosstöðunum í Geldingadölum í dag. Sunna Valgerðardóttir, fréttamaður, hefur verið á staðnum í allan dag. Sunna, þú fórst nálægt nýju sprungunum. Hvernig blasti þetta við þér? Þetta var auðvitað bara svakalega magnað að sjá þetta. Ég og Bragi Valgeirsson, myndatökumaður, við komum hingað á svæðið klukkan 2. Og fengum að fara í gegnum lokunarpóstana. Náttúrulega svæðinu var lokað í dag þegar að það var ljóst að það voru þarna þessar tvær nýju gossprungur sem höfðu opnast og svæðinu var lokað fyrir öllum nema vísindamönnum og fjölmiðlafólki og björgunarsveitafólki. Og við fengum hérna mjög fína leiðsögn eða sem sagt við fengum að elta bara björgunarsveitafólk upp á fjall þar sem að þetta svo blasti við. En þetta hefur breyst alveg svakalega á þessum örstutta tíma. Þetta byrjaði svona sem svona smá vellingur en þessi hraun á sem að rennur hérna niður úr sprungunum og niður í Merardali. Þetta er örugglega svona kílómetr á í raun sem að rennur alveg svakalega hratt og þegar við komum í dag þá var ekki svona veður. Ég var bara að segja alveg eins og er þetta skall á fyrir svona kannski klukkutíma síðan og nú er kalt og það er hríð. En við höfum verið að fylgjast með bara vísindamönnum í rauninni að virða þetta fyrir sér og það skiptir engu máli hvort að er að ræða fjölmiðla fólk sem hefur séð þetta áður eða björgunarsveita fólk eða vísindamenn. Það standa bara allir og gapa. Og áður en að þetta veður skall á þá sáum við meira sé örn svífa yfir gosstöðurnar. Við náðum reyndar ekki mynd af honum en það var frekar tilkomumikið að sjá það. Einmitt, svona, þetta gríðarlega mikið sjónarspil. En ef við bregðum upp korti af svæðinu þá sjáum við gönguleiðirnar. Já, sem tugþúsundir hafa farið að gosinu undanfarið og rauður hringurinn á myndinni gosið í Geldingadölum. En nýju sprungurnar eru norðaustur af því og þess má geta að tjaldbúðir björgunarsveitarinnar Þorbjarnar voru aðeins 200 metra frá annarri sprungunni. Sunna, svæðið var rýmt eins og þú sagðir áðan og því hafa væntanlega mjög fáir verið þarna í dag. Já, í rauninni mjög fáir, kannski kringum 50 manns, kannski 10 fjölmiðla menn og fjölmiðla konur, 20 björgunarsveitar fólk og síðan bara vísindamenn sem að komu hingað á þyrlum, jeppum og flugvélum til þess að virða þetta allt sem að fyrir sér. En það er ekki mikið af fólki á svæðinu. En við erum samt sem áður búin að fylgjast með þessari þróun í dag og hún hefur verið ansi hröð og við skulum aðeins sjá hvernig hún hefur verið síðan að við komum hingað klukkan 2 í dag. Það var seint á 12. tímanum í morgun sem Veðurstofa fékk ábendingar frá flugmönnum og flugturni að ný sprunga hefði opnast norðaustur af gosstöðunum í Geldingadölum. Það var svo staðfest á vefmyndavél RÚV. Svæði var umsvifalaust rýmt og aðgengi að því lokað.
En á bilinu 400 til 500 manns voru á svæðinu þegar sprungan opnaðist. Það var nú ekkert verið sérstaklega margir út á hitastigi sko. En það var nú slatta fólk hérna samt sko. Og hvað gerðu þið? Hvernig byrðið ykkur að þegar það verið að rýma svæði? Það náttúrulega reynt að bila bara til fólks að líða okkur því að hérna við erum náttúrulega ekki að gera þetta til þess að reyka bara á svæðinu heldur fyrir þeirra öryggi. Við vitum náttúrulega ekki hvernig þetta þróast. Fljótlega kom í ljós að var að ræða tvær sprungur 700 metra norðaustan við eldgígana í Geldingadölum. Samtals eru þær 100 til 200 metra langar. Hraunið frá sprungunum þunnfljótandi og rennur í langri og mjórri hrauná austur í Meradali og hraunbreiða þegar farin að myndast þar. Rétt eins og í Geldingadölum lítið gos að ræða. Þetta reyndar ég flaug mikið í holur hans gosinu. Og þetta náttúrulega bara einhver vasa útgáfa því. En það sem að mér finnst svona tilkomum mest eiginlega áin hérna niður gilið. Eiginlega meira heldur en gígurinn sjálfur sko. Glöggir áhugamenn eldgosið höfðu tekið eftir því morgun áður en sprungurnar opnuðust að dregi hafði úr gosvirkninni í Geldingadölum og að yfirborð stærstu hrauntjarnarinnar þar hafði lækkað greinlega. Og það má ímynda sér að þetta tappi þá bara af því streymi sem hefur verið að koma upp þar. Og þetta svona í sprungulínu við runni þá sprungu og það smá lægð í landslæðinu hérna þannig að það má kannski gera ráð fyrir því ef þetta heldur svona áfram að það opnist þá hugsanlega nær okkur eða fjær okkur og þetta bara eitt af þeim sviðsmyndum sem Ísland hefur verið að gefa út að það opnist sprunga utan við Geldingadali. Já, það endalaust verið að tala þessar sviðsmyndir og það sem að líka verið að það sem að vísindamenn, það sem að heillar vísindamenn mjög mikið núna einmitt þetta hraunflæði sem að flæða inn í Merardali og ég heyrði núna bara frekar snemma í dag að það að flæða 10 metra fram á jafnsléttu á 6,5 mínútu þannig að þetta gerist alveg svakalega hratt. En hjá mér Guðrún Katrín Jóhannsdóttir, hún björgunarstjóri á vettvangi. Það blíða Guðrún. Herðu, það hefur heldur betur snúist, þetta var nú alveg sæmilegt í morgun, það orðið fjandi kalt hérna núna. Hvernig hefur gengið að rýma svæðið í dag? Þetta kom nú svolítið í fangið okkur, við mættum hérna vaktan klukkan 10 í morgun og komum hérna uppbytir og bara í þann mynd sem við komum hérna upp á gosstöðvar þá byrjar bara að rjúka upp úr mosanum hérna 100 metra frá tjaldinu sem var hérna frá og við svo sem tókum ekki nema örfáa sekundur að uppgötva það að þetta væri ný sprunga að opnast þannig að það gerðist allt mjög hratt, það var í rauninni tekin ákvörðun strax að rýma svæðið og það var nú svona aðeins eins og að smala köttum til að byrja með en svo gekk þetta nú bara vel. Það svona flestir bara létu segjast og létu fylgja sig niður, þannig að þetta gekk nokkuð vel. Við mættum hérna einum ferðalangi áðan sem var að úði í sig epli og voða hress þegar ég var hérna að tala við þig áðan og svo frétti ég að því að þú raukst hérna niður í dalinn. Það voru einhverjir ferðamenn sem hafðu komið sér í gegnum lokunapóstana. Nei, í raunin ekki. Þetta var fólk sem þá að koma annars staðar frá. Þetta fólk sem var hérna fyrir neðan var búið að labba í 6 klukkutíma frá Krýsvík. Voru útlendingar og með börn. Þetta var alveg glóralaust. Við bara sendum þau tilbaka, við keyrðum þau tilbaka til að senda þau út á svæðinu. Takk kærlega fyrir þetta Guðrún og fyrir að standa vaktina og þið gerir það alveg örugglega áfram. Og við ætlum að segja þetta gott í bili frá þessum nýju gosstöðum hér á Reykjanesskaganum. Já, og bara sömuleiðis takk Sunna og Bragi. Og hingað til mín komin Salome Jórunn, náttúruvár sérfræðingur hjá Veðurstofunni, skulum hafa það allt sem hann rétt. Vísindamenn höfðu nú svo sem spáð fyrir að þarna gætu myndast sprungur eða opnast sprungur fyrirvaralaust. Áttu þið vona að breytingarnar myndu gerast svona hratt? Já, það var alveg við því að búast að það sem við sáum upphaflegu sprunguna í Geldingadölum opnast tiltölulega fyrirvaralaust, að þá var þetta alveg eitthvað sem við gátum búist við að það kemi án fyrirvara. Einmitt. Jarðskjálftin í gær sem mældist að ef mann rétt 3, tengist hann þessum nýju sprungu? Var þetta einhvers konar fyrirvari? Hann svolítið norðar heldur en nýju sprungurnar og hann náttúrulega hluti af þessari sögu í lengri mynd. Það ekkert að segja að hann hafi beint verið fyrirboði þessari nýju opnunar. Nei, einmitt. Má búast við að fleiri sprungur geti opnast þarna í rauninni í kring? Hvernig lítur þetta út svona eins og staðan er núna?
eins og staðin núna þá lítur hún alveg eins út og í gær. Það getur opnast, það getur haldið sig við bara þessar tvær opnunir, Geldingadali og nýju opnunar, en það bara ekki hægt að segja til það. Nei. Það kvikuð gangur undir stóru svæði og við verðum að vera viðbúin að það geti opnast annars staðar. En hann ansi langur og þetta í rauninni kannski svolítið stórt svæði sem þarna undir að eitthvað geti gerst, ekki satt? Jú, þetta svolítið stórt svæði, en nákvæmlega þar sem þetta svæði þar voru yfirborðsprungur mældar af okkar starfsmönnum fyrir nokkrum dögum síðan. Þannig að þetta kannski gata að gefa vísbendingu en ekki nákvæmlega í dag á þessari stundu endilega myndi opnast. Mm-hmm. En svona, ég veit ekki þitt að svara hérna, þar að segja hættuna og umferð eða aðgengi þarna að, en svona, ef hægt að leggja eitthvað mat á hættuna þarna, má segja að hún hafi aukist við þessa atburði í dag? Hún kannski sýnir okkur það að það er hættan, er fyrir hendi, hún svona staðfestir þann grun að hún sé fyrir hendi En í sjálfu sér er hættan ekkit meira eða minni. Nei, en þú vilt kannski ekkit spá fyrir já, bara næstu daga eða svona hérna, þróunna eins og hún blasir við okkur núna. Er það? Nei, það er bara er það hægt? Erfitt að segja. Nei, einmitt. Kæra, þakkir hérna fyrir komuna og gangi ykkur vel. Takk fyrir. En við ætlum að snúa okkur að öðru því Héraðsdómur Reykjavíkur úrskurðaði fyrir stundu að ríkið mætti ekki skikka þá í sóttkví í sóttvarnahúsi sem kærðu dvölina. Þrjár af fimm kærum sem hafa borist vegna þessa fóru fyrir dóm í gær og gildir úrskurðurinn þau þrjú mál. Magnús Geir Eyjálsson, fréttamaður, hefur fylgst með í dag. Magnús, gildir þetta alla þá sem eru í sóttkvíarhúsum? Nei, Rakel, í rauninni gildir það bara þá einstaklinga sem hlut áttu á máli. Það þess að sjö einstaklinga sem úrskurðurinn í dag hvað áum. Og svo menn hún bara leggjast yfir, já, framhaldið, hvað verður hinna sem eftir í sóttvarnahúsinu? Hver eru viðbrögð stjórnvalda? Er eitthvað farið að kræla á þeim? Þau hafa engin verið. Það verið að funda niðurstöður núna. Við freistum þess að fá Svandísi Svavarsdóttur, heilbrigðisráðherra og Þórólfur Guðnason, sóttvarnalækni í viðtal. En þau eru bara á fundum eins og en okkur skilst að það sé von á fréttatilkynningu mjög fljótlega. En við ræddum við lögmenn þeirra sem hlutu áttu hér á máli í dag og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja. Þessi niðurstaða þýði það að minnumbjóðandi er laus úr þessari nauðungarvist. Getur tekið út sóttkví heima hjá sér og semst hefði átt að geta það alveg frá því hún lent á Keflavíkurflugvelli. Þinn umbjóðandi, áttu vona því að hann fari bara núna á hótelinu? Já, ég gerir ráð fyrir því að hann labbi bara út í dag en allt að einu mun hann fara heim til sín og ljúka sóttkví þar því að þetta hefur aldrei snúist það að fólki vildi ekki ljúka sóttkví, það vildi bara gera þetta heima hjá sér. Hvað þýðir þetta fyrir aðra sem eru dvelja í hótelinu? Mega þeir fara út líka? Þessar ákvarðanir þessar úrskurðir sem voru kvennir upp í dag eru náttúrulega bundnir við þessa einstaklinga sem sóttu málin. En það einhverjar vísbendingar þarna að það kunna hafa fordæmisgildi fyrir aðra sem eru sambærilegar aðstæður en ég ætla ekki að fullyrða að svo sé með óyggjandi hætti. Já, við heyrðum í umsjónarmanni sóttvarnahótela núna rétt fyrir fréttir og hann sagði að flestir þeirra sem úrskurðir nær til ætla að tía sig, en þó ekki allir. Annars var hann svona frekar óviss með framhaldið og ætlaði að bíða fyrir frekari tilmælum frá stjórnvöldum hvað verður hinna. En hjá okkur til að túlka dóminu er Skúli Magnússon, dómstjóri við Héraðsdóm. Skúli, innri, hvað þýðir sem niðurstaða? Já, í dag voru kvennir upp úrskurðir í sjö málum sem öll lutu að mótmælum gegn þeir ákvörðum sóttvarnalæknis að ferðamenn sem allir höfðu lögheimili hér á Íslandi og voru með aðstæður til þess að sæta sóttkví heima hjá sér eða við aðrar aðstæður á eigin vegum höfðu haft uppi og það kannski ástæða þess að leggja áherslu á að þessir úrskurðir voru bundnir við þessi tilvik þar að segja Íslendinga sem gátu afplána sína sóttkví ef svo máli komast heima hjá sér. Þannig að það með engum hætti verið að lýsa yfir ólögmæti sóttvarnar aðgerða almennt eða sem sagt, skildu þessa fólks eða annar til að sæta sóttkví. Hefði þess að þú verið útildið að ræða þá hefði kannski niðurstaðan orðið allt önnur? Já, allt eins og í öllum þessum tilöku var að ræða fólk með lögheimili hér á landi og með aðstæður til þess að sæta sinni sóttkví
í heimahúsum. En þeir, meina, fólk í sambærilega aðstæðu þarna inni, mega þeir þá bara labba úti að þeir eru að bíða eftir ykkur að fara á stjórnvöldum? Já, sko, þessir úrskurðir fjölluðu þessa sjö einstaklinga. Þannig að úrskurðnir eru ekki bindandi fyrir neina aðra. Það verður semst að meta hvert og eitt tilvik sérstaklega og það þá yfirvalda, sóttvarna yfirvalda að draga sínar ályktanir af þessum úrskurðum og ákveða þá hver næstu skref í málinu eru. Akkurat, takk fyrir það, Skúli. Og já, þá bara bíða eftir ykkur frá yfirvöldum, hvað framhaldi varðar, en við segjum þetta gott í bili. Einmitt, takk fyrir það, Magnús. Það slegist eignir á fasteignamarkaði og metin stráfalla. Kona sem kipti íbúð án þessa skoðana segir að fólk fái engan umhugsunarfrest. Góðar eignir rjúki út. Það má kannski tala fordæma lausa tíma á fasteignamarkaði. Í raun og veru markaðurinn það fjörugur að hvert metið slegið á fætur öðru. Framboð á eignum hefur aldrei verið minna. Það voru 4000 íbúður í boði á landsvísu í fyrravor, en nú eru þær aðeins 2000. Vaxtalækkanir hafa stór aukið eftir spurn, meti yfir fjölda kaupsamninga hafa fallið í hverjum mánuði frá í haust og sölutími íbúða hefur aldrei verið styttri, 75 dagar á landsbyðinni og 45 dagar á höfuðborgarsvæðinu. Það er það mikil eftirspurn á markaðnum að fólk er að kaupa íbúður án að skoða þær mjög vel. Fólk að kaupa íbúðir án fyrirvara í kauptilboðum og það eru slegist þessar íbúðir og það vera yfirbjóða kaupendur. Dæmir að fólk hafi keypt íbúðir án þess að skoða þær. Guðmunda Björnsdóttir bjó í Þýskalandi. Í ár ákváðu hún og maðurinn hennar að flytja heim í Hafnarfjörðinn og þau þurftu að hafa hraðar hendur. Í raun og veru bara var ekkit annað í stöðunni heldur en að kaupa í raun og veru áður en við kæmum heim. Ef við fundum eitthvað, svo bara finnum við þetta hús og sendum fjölskyldina í hérna á opið hús og tveimtum við setna vorum við með samþykkt kauptilboð á eigninni. Það góðar eignir bara fljúga út, þannig að þú hefur raun og verið engan umhugsunum fyrir þessu. Ég get ekki, ímyndum mér betri kringumstæðar fyrir seljendur. Það klárlega seljendamarkaður þetta, já. Það mikil eftirspurn, lítið framboð, já og samtök iðnaðarins segja færri íbúðir í byggingu en stemt var að. Það kemur kannski ekki óvart að verðið skuli fara hækkandi, en hversu lengi getur það hækkað? Við hlýtur að koma því að verð hækkanir ná einhverju hámarki og fólk bara sætti sér hreinlega ekki við það verð sem er ríkjandi á þeim tímapunkti eða hækka mjög hratt. Það er ýmsa hyggja, vaxta umhverfið getur breyst á næstu árum, þá lenda kannski einhverri vandræðu með afborganir, en þeir sem bíða með að kaupa og horfa á verðið hækka, hætta kannski á að eiga síður fyrir útborgun í framtíðinni. Ákveð hefur verið að fara nýjar leiðir í bæjarfélagi einu í Danmörku til að fá sem flesta til að mæta í COVID-skimun. Þar er hægt að slá tvær flugur í einu höggi og fara í skimun á endurvinnslustöð. Í Danmörku, líkt og hér á landi, eru margir sem lappa upp á heimilið eða garðin í faraldrinum og því fylgja oft ferðir á endurvinnslustöðvar. Á Jótlandi eru flest smit í bænum Væle og er hugmyndin að ná til fólks þar sem annars myndi líklega ekki gera sér sérstaka ferð í skimun. Þá er líka ætlunin að ná betur til karla en í Danmörku þessa dagana eru fleiri karlar en konu sem greinast með smit. Vi håber at vi får nogle folk i statistikken som ikke normalvis vil lade sig teste. Har nogle enkelte, hvor det er første gang de bliver polet. Jeg skal ikke køre nogen omvej. Jeg kører lige forbi. Når jeg kigger rundt her, så kan jeg se det er en anden type mennesker end der typisk vil komme i et normalt testcenter. Og þá að veðri. Á morgun útlit fyrir hæga, breytilega átt, bjartviðri og frosti í flestum landshlutum en norðvestan strekkingur á austfjörðum fram eftir morgni. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Kristján Arnarsdóttir býður upp á í þeim í kvöld. Kvennalandslið Íslands í handbolta undirbýr sig nú fyrir leikina 2 gegn Slóveníu í umspili fyrir HM. Anna Úrsula Guðmundsdóttir sem lagði handboltaskóna á hilluna í fyrra í æfingahópnum að þessu sinni og segist ekki vita hvenær skórnir fara endanlega á hilluna. Nú ætla ég aldrei að kommenta á þetta aftur. Hattie Tavatanaki vann sinn fyrsta risatitil í golfi í gær og þá vann Jordan Spieth langþráðan sigur á PGA-mótaröðinni. Og Everton og Crystal Palace mættust í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Já, og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma.
Ríkinu er ekki heimilt að skikka fólk til dvalar í sóttkvíarhúsi eigi það þess kost að ljúka sóttkví á öðrum stað. Þetta er niðurstaða Héraðsdóms Reykjavíkur sem birt var fyrir stundu. Tvær nýjar gossprungur opnuðust á 12. tímanum í dag norðaustur af gossvæðinu í Geldingadölum. Hraunið rennur alla leið niður í Merardali og það voru 500 manns á svæðinu þegar að sprungurnar opnuðust og það var rýmt án tafar. Verulega dró úr hraunrennsli úr syðri gígnum í Geldingadölum áður en nýju sprungurnar opnuðust fyrirvaralaust. Jarðeðlisfræðingur segir nýju sprungurnar tappa af gosinu þar og að nýjar sprungur geti opnast á svæðinu. Ástandið á fasteignamarkaði fordæmalaust, það slegist hverja eign og dæmi að fólk kaupi án þess að skoða. Klárlega seljandamarkaður segir sérfræðingur. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í kvöld, flytjum ykkur áfram nýjar fréttir í útvarpinu á rúv.is en þar má einni fylgjast með eldgosinu í gegnum vefmyndavél rúv en þeirri útsendingu sem fyrr sjónvarpað á rúv 2. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf í kvöld. Fullkomin pláneta heimildarþáttaröð frá BBC þar sem David Attenborough fjallar jörðina.